Meyamgi Meehut Oina Thagatkhiduna Manipur bu Leingakpasing Asina Delhi gi Yaka Yengduna Enduna LEIBANA MARAM OIRAGA ERAMDAM Manipur asi ngasi KARI HAYENG KARI THOKADAGE HAIBA TAMBA NGAMDANA ENTHOKPA FIBHAM AMADA LEIRE HAINA HEIROK Assembly CONSTITUENCY DAGI MLA Oina KARAKTUNA HANNA former HANNA Minister su OIRAMLABA MOIRANGTHEM OKENDRO na NUNGNANGBA WAFAMSIng FONGDOKHRE Mathaki wafamasi HEIROK Block Congress Committee na senduna ngasi Thobal District ki HEIROK Assembly Constituency ki manung chana leiba Yaripo Kakmayai Khulda leiriba Ima Pachi Khoidom Nurabi gi nongna saba warok shang sangaduna miyamda khusanabagi thoram amada hana BJP amadi atai party da yauramlaba Kakmayai Khulgi imung kayagi miyoi chanina INC da yaurokpada harau taramna opagi thoram amada athoiba mithunglen oina saruk yakiba hana gi minister OKENDRO na miyamda fongdokhibani ngasigi thoram aduda saruk yakiba singbu OKENDRO na harau tayamba fongdokladuna Kakmayai gi nupa maha naha ahal kayana lakpiduna laigi oiba warok sang ama sabinaba hongdoklabada laina chanbiduna miyamgi matingdagi asigumna ओइगनी थाजरुदबा मवोंगदा सादुना मियामदा खुशिनबा फंगबा असिदा असुकी मतिक नुंगाइजबा फावी हाइकी महांगना मखा ताना हाई हौजिकी ओरिबा मणिपुर की फिबम असि इंथोकना अरुबा फिबम अमदा लेरे लेंगाक पारिबा मियामना थागतकिबा मियामगी मिहुत ओरिबा MLA मिनिस्टर सिंगना मसागी ओइबा मतिंग फुदोकपा लेंगाक तौदबा दिल्ली की यका येंगदुना इंदुना लेइबना ngasi मणिपुर की फिबम ओहनखिबनी Delhi na famu hariga famba lepu hariga lepa tauduna leibana miyamda asuk kuina awaba piduna leiri lengak asina masagi oiba police ki makokshu hapangamdre chief secretary na chingba kayasu hapangamdre pumnamak Delhi dagi tharapa ngaktana oibana masagi lengak thauda ngamdabana miyamda ngasi hayeng kari thoagadage haiba tamba ngamdre angakpagi masak amada leiri haiki OKENDRO na hai ngasi sangaduna miyamda kusinariba warokshang asi sabada mahak masagi furikhaudagi lupa ama yaukide masi committee gi aikoi hingminasi amadi hingansi haiba pandam aduda changshilakpa aikoi amaga punna hiram khudingda amana amagi mateng pangnaduna aponbagi wakhalon amada chatminabagi thaurang aduda paikhalakpani hana INC thadokuna chaluraba Kakmayai Khulgi imung kayana ngasi imung hanna amuk hanna halakpa yamna nungaiba fawi aikoi punna chatminaduna iramdam Manipur gi apunba sagatpa hojik yamna mathau taba amani haina su fongdokhi amaromda hojik leingak pairiba singna nupi singidamakta center leingak na paikhalakpa yaifa thorang amagi makhada leibaga sigi nupi singda lupa lising tara pigani haina laukthokliba adu makhoi masa gi furikhaudagi pibadawna miyamda wari tauba yauriba adu thajabiruganu मधु मखोइना मखोइगी बरनाई पैसादगी पीगदबनते लेबाक मियामदगी मखल मखा कयागी टैक्स काइरिबसिंग मियामगी पैसादगी लेंगाकपा पीगदबनी याइफा थरांगसी पैखतलगनी हाइना लेंगाकना बजेट सेनफम हाबले हाइबतनी करंबा लोशंगना येंगदबनो करंबा लोशंगदगी एप्लीकेशन फॉर्म लौगदबनो कदाइदा थाजनगदबनो करमकांदा येंथोकदौरिबनो हाइबना चिंगबा अमता खंगबा लेट्री मरगसिदा हौजिक लेंगाक पारिबा सिंगी मरक्तगे लुपा लिसिंग यांखै हुंफु फावबा फंगनी हाइना मियामदा लाना थाजा हनबि तौबसु यावनारे हाइना अंगकपसु फोंदोखि मियामगा लोइना पांगथोकिबा ngasi थौरमदुदा HEIROK Block Congress Committee की President Thokchom Ranjan Secretary M Taurangba Adhyaksha Thobal KH Shova Leirongthel Ningel Gram Panchayat की हानगी प्रधान सलाम कुमार अमदी लौरेंबम ग्राम पंचायत की former chairperson Prashuram amadi HEIROK AC gi atai tongan ba lekai khul kayadagi lakpa ahalsing nupi angangsing su saruyaki pai pugi chamina ba hawi pumina ba yangi ha wakhalon dangasi awana thokpa matamda tawdaba ya thaba tangai phadaba matamda sumaina miyamgi tengbang naduna maga mateng pangina duna khoi thingmina ba mathautai Manipur ki phibam aduki matik phatre khoi punamana khangnare haji koi ngasi phawdi khangi hayeng kari thokani khangdaba dumlaba Manipur thangdu leitadaba ekoi gi miyamgi mihune na khoi na thagi ba singsina marol thoktana tuminna Delhi gi Yaka Yengduna Delhi na phamba Delhi na lepa kanagi sagi police ki makok thongba hapa sarkar na ngamde sarkar gi loisang chief secretary hapa sarkar sina ngamde Delhi gi torok pang toiba aduna yamna kiningai oiba khoidi maroina chingkhong chingyada lejaba hogibada nasidagina chahi hongi mamanga horakhibalan me gi tang ahumda
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯋꯣꯏꯕꯤ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯖꯅꯕ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯚꯣꯠ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯟꯕꯤꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯄꯟꯕꯤꯕꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯚꯣꯠꯀꯤ ꯍꯥꯏ ꯚꯣꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯟꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯤꯡꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯕꯅꯤ